Ponsio Patagonia. Yn seiliedig ar hanes Nel, merch ifanc a aeth i'r wladfa yn 1870. Y ponsio sy'n adrodd y stori. Ar y fimosa o don fe gwelais, deithan ti'n dyffryn i'r paso de los Indios, a sarni ein symlrwydd. Deithant fel gwylanod ar y gorwel, a'i gwylder am lyncu ein tir. Glanio yn hi ar borth madryn ein tylwyth. Glanio lle bu angylion yn diosg I sandalau. Deithant a'i difrod, a'i dywylliant, yn gapeli ac yn gymynfa I gyd, a'i miriau yn salem o siôl, a'i diafol yn y drych. Fe gwelais drwy lygaid pwythog fy mhatrwm, a llen ein llwyth yn llafar yn fy ngwlân. Minnau, ar dro, yn cwtio cyrff y mreichiau fy mrethyn, rhag gerwinder y gwynt. Weithiau, yn gyfrwy ar gefn y gaseg, yn pedoli ein tir. Minnau, ponsio Patagonia, pilyn y paith i'n haia watha o hil. Gyda throad Allen llyfr y tymhorau, daeth gwen y gwanwyn I ddadmer ofnau, fel pibonwy yn yr hael, a diferion o gymod yn diwel yn ein dyffryn. Deithant a'i gweiriau a'i gwenydd I pogobara i'n plith. O gleder un groten fach, daeth y crwstyn pryn i'n pennaeth. Trwgwyd y pogobara hwn am bilyn y paith. Hanel yn fy anwylo. Yna, ar y fimosa o don, wedi tristwch teulu. Wedi diwel dagrau. Fym cludwyd mewn cist o dre lew I dre fach. A minnau nawr, y ponsio o siôl, yng nghôl I salmau yn I salem ar y sil.